Beauty and the Beast. Ma lai hian sumdong ho sa deuh mai pakhati oma chu chuan fanumel tha deuh pathum aneya in moi deuh wa chenga an mani en ko tu chia lo tam tak an nei boka a fanu no pong ber chu a mel thabera angil nein azai dam hle boka a hminga beauty I an ti meya a u te pani po chu an mel tha em thowa ma se an ngil nein an zai dam velem lova nikha chu an pa ber chu lungai le ru ha tak mein alo ho a fanu te chuan en ti se a lungai nge ani an zo ta ani chuan ban doina ato thu ashila asum don na konga atlak chia tak vek awang chuan an chen ni in po chu shal angai dona in chete a thingtlanga an chen angai don ani a fanu upazok pani te chuan chung thu an hriat chuan an thin arim hle meya beauty ero chuan thingtlanga chena khodai vela thingle nim om tur te chu adu song tak an ni thunga ti chuan sum hlem te an le nei chuan in chete an leya an chung kwa in an lut ta a beauty I chuan nuam atile a nileng in chunga na thokin huan a en kol pa boka a u te pani chuan in nuam taka an chen tak lo awang te in chena man to tak le tui ke plung te an nei to lo awang in shom an tia na tho angai box sia an phun mai ani an pa chuan huana hian theile thlai te a chinga chumi awang chuan an chung kwa chuan ei chop thila chuan har satna an tok lova nuam takin an ko save thowa chu an in chete a chuang kum khat vel an om to ang tia pa ber chuan a fa te hne na sum don na thila kho pui hlataka azen tur thu ashila zan ni amo athang arin thu asoya afonu te hne na chuan engamo hon sak atiama enge hon sak atana an du ti an zo thloma afonu upazok te panhi chuan tui ke plung les satin puan kornal tak an cha a beauty I chuan him taka alo hole adu thu chaw asoi thunga apa chuan eng motal hon adu awangin enge a hon be ang ti azot le a beauty I chuan rose parsen acha ve ta a ti chuan apa chu sakor chunga chuangin zintur chuan atlanta a beauty I chuan kongka a dingin avei liama sum donga chuan asum don thilvel ati zo chuan an in lampanin asokora chuan aron chuang hole a eng emot sakor chunga a chuan hnu chuan a chaw hle meya vote ati boka heti lai hian ngo cha tak chunga om meka kong bovin a in shata boka cholna tur mun thadeu mu a chak hle meya nakina chuan ngo chunga si chuan mun fai lai kalkong zau tak ang meya sial kuk hi a muta hlol meya sakor atang chuan achuka vur chunga kelonga kal in chu kong chu azo a in lian tak omno po tu kong chu azo sela ral khat atanga amu dan chuan chu in chu lel in ni om in lian le moi ani a kotthler ni om tak chu azo sela atopa chuan lel in ni om tak in moi le ro pui takhi avathleng talhala tu ma mo tur an om lova ti chuan asakor chu in hnung lama akaya sakor huan hi alo oma chuta chuan sakor chu athlunga cho ape a huana chuan chol ha dam turin anut chia ta a in kot lama chuan avakal le a ahan ena kongka lo in hong hi amu a chuta chuan lut tur chuan kailona chuan akal chawa alut ta a in chung zau taka chuan alut chawa kongka pakhat in hong hi amu a chu in ro pui tak chu rosani om tak hian oma pindan pakata hian alut le a athil mu chuan athilhim ngei me chu aluna pindan chu cho eina pindan alo ni a dokana chuan ei tur tui hnai tin reng mei hi ei mei thei hian alo in chop diama azin kong ha thlak tak le rir tram taka om awang khan chung ei tu te chu anep zo lova tui ti takin ei bora a in ei puar le lua taboka ei no por nu chuan chon cholna tur chu mun asong hala pindan pakhat mut
pindan moi le zau nuam taka alu le ta a thoka chuan mei alo al hleplepa kum nuam tak rizai le lukham nuam tak a omboka a han hoi vela tu ma mu tur an om si lova chuta chuan mut mei adu a awak chu zinga ala fang le meyang ti in angai to a tui takin amuhil ta bora zing alo ni a sumdonga pa chu athang hara ngai te doka na chuan tuk thuan ei tur tui nai chitin reng me alo in chop le diam to chung te chu ai bora ti chuan chu ina chuan tu nge cheng ti sia ta mu tumin asung turin akal le ta a chutia tu ematal mu to ma azon na lama chuan lel in pon lam athleng hiala vur asur sers kha alo re to a alom hle a hetia achevel hi thirang tu an om ti ashelova tola chon han kala huana rose kung lo ding chu apahmu a chu vele afanu beauty in rose par acha kha a chuak thuta alom hle meya rose par lo tum chuan han thliak tran a apar buk pakhat a thliak man chau ti cha anung lama room ri hum thomi a shata a han le hoya sakol lo om tak chu apahmu ta a sakol chuan acho ai sak awangte akhuma amut awangte chuan athin arim ema chu mai baka rose par aruk sakdon bok awang chuan athin arim le swala sumdonga chuan rose chu afanu pek ata na thliak ani thu ashila sakor chuan tha atum ve thunga ma se fanute tu emober anena aron chen tir don chuan an chu azo ang ative ta a sumdonga chuan chu rot na chu aram ti a ti chuan a in lampan chuan a hota wanga afaten an lo mu chuan an lom ema ma se apa chu alungai le ani ti a hrathuaya chunga thil lo thleng te kha a han shila an mang ang le meya atu te ma chuan an in kalsan le sakol ne na chen chuan du lo peka ma se apa in thu alo tiam to miao si awang in beauty I chuan ke ma kal mai ang e atita a chorkar li liam nu chuan apa chuan lungai tak chungin afanu beauty I chu in ro pui tak kota chuan afa shwaya ho santa a in chunga chuan alut ngam mei lova beauty I chuan 12 vel chu a han fangkwal phota huan le thing le in moi tak te chu angai na zong tak ani a atopa chuan in chunga chuan alu taroi a arin lo tak in chunga chuan dokana ei tu tin reng mai paisa diam a chop a han mu a pindan tirum turin thuka me a al poka sakol chuan alo en tharanga atopa chuan anin tong ta a apa in thilom zia a hre sa vek to a chu wang in a hlau lu tuk lova apa thu tiam ti puitling tura local ani thu a shila beauty I chuan lim takin chu ina chuan thlaeng mazat a khose ve ta a adu tin riang chu ta chuan om ti thei ani ni leng in adu angin oma adu le alamin azaya zanria ero chu sakol chuan aron kil pui ve thina ti chuan an lo in thian chhota a zantin hian sakol chuan pasala nei tur in beauty chu asom zia a beauty I chuan sakol chu angai na thu ashila ma se pasala anei theilo tur thu ashil zia boka chu wang chuan sakol chu ariru anangoi ngoi thin ani chu beauty chuan poi atile a ma se apasal atan chuan sakol nei ngo chu thei in a silo khwa athian that phot chuan tuk tin hian beauty chu huana alu thina sakol chuan rose par moi tak alo pe zia a atira chuan apek chan asoi du lova ma se amangai em wanga pe ani thu asoi ta a chu in ro pui taka chuan beauty chu alim viau a ma se apa a thengil ngai lo angai hle a tu khat chu da thlang a han ena apa chu dam lova khumamu in amu ariru an ema atap ni lenga tlaya sakol chu alo lu ta indisia nge ti a aron zota beauty chuan dar thlang a apa angu dan te chu shil in ina ho adila chutia lungai taka om chu sakol chuan amu theilowa adila remti saka apa ahan mu nu chuan alo ki le nge ang ti beauty chuan atiam boka atuka an in lang panga a ho chuan sakol chuang zungbun ape a alo kir andu huna zungbun chu chem se chable chilin aron thleng mei ang ti ashila
alo kir le lo chuan athi me yang ti soi in lo kir le ngei turin acha a beauty chuan apa that ve le ki le vat atiama chu ve le sakol chuan azung bun chu chem turin ati a han chema beauty chu an ina athleng ta ngal me ya beauty pa le a u naw te chuan an han mu chuan an lom em a apa dam lo po chu a that thua ya ava na chanchin te an zota ti tur atam le a mani ina chu beauty chuan nuam ati le a an ina chuan kar ni lai to ti po in shilova chuti lai chuan sakol chu akhwa har em a beauty chu arong kir du to lo ani aringa khohar chu a chaw zela in chunga po lu to lovin po na tlata cho po ei du lova ril drama thi me atuma a chaw tel tiala atopa chuan atlua thimei turin alet tenga beauty chuan an in chu nuam ati em awang in jam rei thei anilo ti po angai to du lova ma se jang khat chu mumanga sakol chu thimei tur a alet teng hi amu a hlau thong hle meya atu ka ki le atum tangala apa le au te chuang kir to lo me se an du a ma se beauty chuan sakol thimei tur a let teng chu phasan thei ni in a hresi lo zungbun chu a chema chu vele sakol ina chuan alo le ta a beauty chu pindana chuan ate kwal a tlaya lo chuan sakol chu amu thei lawang ti ein sia tlaya po chuan alaron langsi lawa amumanga amu angkhan huana thingbuk hnuaya alo turing ani aringa bona atlan choka thingbuk hnuaya chuan alo let reng tak taka ti ang mai in a che ei lawa beauty chu amang ang em a apula chuan a thing tia o ka sakol khongai thlak han ta chuak le theila chu pasala ka nei tur che ani a kachunga ingil nei in ithasi a ati a amai a hopa atap lok meya aron hoi chuak le a sakol kha mu tur to lova a aya lel fa pamel thade mai hi alo to zoka anena khonge ka skol kha ati a lelfa pa chuan ramhmoi swalin adoi awang in sokola achanga nula mel thadeu win anei du chawin mipa ngaya achang le ang aloti ani tu na chuan doi sut ani ta beauty chuan lelfa pa chu anei ta a apa le u ta chu an lel ina chuan an ko phe lim takin an talom alom atop ta